Nkosi yenkantolo ngambulala. Futhi ngambulala man. Nkosi yenkantolo kwakungasinhloso ekuthafele etandleni tami ngoba ngangimthanza futhi naye angithanza man. Empeleni intendo takhe tamholele ekufeni ngoba nami ngangizama ukutilumula kulobuhlungu bempilo lebenkathi ngibuphila kulobudlelwane. Nami ngangizama ukutilumula kuhle kweliswane balumule ebeleni ngabhelepele. Empeleni lithando lakhe bese ngasaladi lapha endlini. Lebe sengikwati bese ngathi imbama ngibhicane emabonza kubaleka abokadi lapha endlini. Nkosi yenkantolo ngangimthanza man. Luthando lakhe ngaligcina ngalesikhani basihlanganise emshadweni athi uyangithanza siyohlukaniswa kufa thina. Wathi utangiphatha kahle man. Futhi angibambe ngesandla sakhe semandla lesinemandla ngikhombise emhlabeni welithando somali. Ngangimthanza.